Biyag ti tao. Dahil ka di ti balayo, Mateo. Nagdakal. Nagbayag kamat nga minan nga awisan nga umay dito eh. Ngam kanayon mat nga one time mo. Ne, ang dami nga mo sa ngailim, ading ko. Ay wan mano, iso ni Abi. Gayom ko. Abi, iso ni manong ko Jerry. Hi. Adagayam kabsat mo agwapo, Mateo. Nangaw ka matgayam ading ha. Ay, sige ha, panawan kayo pa. At ang amin nagururay kanyak di tarwar. Sige manong. Diyak ngamin impagarop. Adagayam kabsat mo agwapo. Ay true. Ngam sorry kalain yan. Ngamin, ada nobya na. Ha? Ay, sayang. Ngam di pa'y mo't nagkasal. Kadapay namnama. Anya? Aday ta ka man na Abi friend. Tunggalak kita ta. Ni manong ko ti kalain mo sa ludsudan. Kinunakmat kin ka busy iti ayan ti nobya na tay jay. Pakpakumusta aklaan mat. Saan mat siguro adakas no crush ko ni manong mo. Ay na, isardeng munday tang arapaap mo. Tamasakitan ka laang. Ay wen, umadanin ti birthday. Umay kantoy di balay ha? Sure. Kaano ka din di kasangay mo, friend? Pasensya kan, friend. Naladawak na imay. Taado ting sambot ko nga inaramid iti trabaho. Agpasudnodak ko man ket. Kung naklakid din o di kan makaumay. Di ka ka din agpasugnod, friend. Uray ka dakon. Aywan, ada ka din ni manong mo at Jerry? Kat siyempre mabalin ayang awan di kapsat ko itakasangay ko. Talaga? Oy, di ka pa ilang gragragsak. Takadwa na tayo suntubi nga ipag ko. Ha? Ay, kunak no nag-breakdown. Ay na, di ka nagarapaap. Di na ka mapansin day dyan. Tadakit nga rudnubya na. Grabe ka man. Kahit ayan da nga rin itinobya na. Rimwardan, intulod ni manong ko tinobya na, tada trabaho na. Ading tinainom mo, Abi. Di mo unay, tama ka no di mo ka ba ilang tagawid. Bay, anak kadilatan, friend. Sana bale, tanayra na day off ko intun bigat. Wala, ngam di mo kumaunay, napartik ka. Relax ka lang, kadi. Kabalak pa'y matibagi. Mar, di mo pagawin na nabi. Ditoin balay amaturo. Madlaw ang nabartigan. Huwag nga rin manong, kastamat lang ko matibangakin ko na. Kabalak pa'y matagmaneho. Di ka nagkidkad, friend. Narigatin, natapay mapasamakin ka di tatanan. Kan may sa, ni manong kun amis mo tinang ibaga at ito'y ka na maturong. Thank you, Jerry. Concern ka matgayam ka na. Ha? Ay na manong, di mo ko may kaskaso ti ibagbaga ito'y gayem ko. Naulawan. Sige, panawan kayo pa ha. Dasi kasuwag dagiti sa ngailik ijerwar. Jerry. Jerry. Abi? Apay nga taka dito sirit ko. Hindi mo ko na napagkadkadan na pailang ang Jerry. Sana ka di anapintas, Ha? Please, Abi. Rumor ka dito sirit ko. Di ka danang tawan sa bali ang makamoy ti daytoy. Sika, kansyak laang. Di ta ibagbaga iti uray asino. Abi? Manual daw na kaslawan gaganay gaya maabay. Kan pasaray makitak ti panagbakwar mau. Agpudno ka man kanyak. Masikog kan samait. Wan, nanang. Ay kunak tupay kahit. Di mo't kunam ngawan boyfriend mau. Kasanwa nagsikog ka. Asino tama ti sikog mau? Nanang pangaasiyo. Di da ko man ungkan.
Saan na bali takabailak apadakilan to ti anak ko nga uray awan amana. Uray kumaano inyam ammum kanyak ti ama ti sikog mo. Saan ang mabalin nanang? Ngamin, umadanin ti panagkasarnang. Anya, agad apay nga ron ngay manugot ka nagpasikog kan kwa na. Saan yun a problema ang dayta nanang? Tinapatag adan anak ko. Jak pagbabawyan ti kastoy a sitwasyon ko, nanang. Ha? Ni Mateo mawawag. Hello, Mateo? Mat ko naman. Sana Mateo? Kasla akla nagbus ko launay no ibalikas mo ti si Bubu kalanagan ko. Nagala sa dinggan. Alawanan, Mat. Ngam apay ni mawag ka. Anya nga apay. Oy, babaita. Nalipatam ka din. Itati ka sa limanong ko, Jerry. Ha? Di mo ko na nalipatam. Kat sikat ikaw unaan nga inawis ko. Mat, pasensya kan. Ngam madi nga mintirek na kita. Kaslag kakapsutak. Jak ka ba alam ti dumar ay itikalay sa ni manong mo. Ha? Apayin nga eh. Mapan ka nga ro dapat check up Wan, mapanak tong friend. Mano na bulan din na palabas. Manipod-impod no mamasikog ka. Nga maging gayta. Di mo pala ibagan o sino ta amati sikog mo, abi. Talaga ka di mo kaya't nga ibagan o sino tinakasikog ken ka? Sorry ang talaga, Mat. Awan maisungbat ko iti dayta. Sige, di ka pala pilitin ita. Tadyak kaya't ma-stress ka. Naimbag ko man o saan ka masikog. Agyaman nak tamaawatan nak, Mat. Aywen, at ka din na panunot mo anagan ti ubing? Awan pa'y nga rod. Tadyak pa'y matamu no babae wano lalaki ti sikog ko. No kaya't mo, ipa-ultrasound mo. Kuyugin ka. Ha? Sigurado ka? Alaman nga ron. Agyaman nak, friend. Manong, agdua atawan metan din na palabas. Manipo di din nagkasar kayo kinimanang Janine. Nga maging gayta, awan pa anak yo. Ay, awan pa nga ro dating ko. Sa bagay, sana pa'y siguro at tiyempo. Adan to siguro lata manong. Aganos kayong aguray. Awan na ding. Ne, adan sa akin dilakad mo Nakapalis ka man. Ay, wen manong. Mapan ko man sa rungkara ni Abi. Itad ko man to'y pasarabok para itanak na. No kasta, adan asawa na di gaya mo? Awan asawa na manong. Naganak abalasang. Ket aging gayta, di na pala imbaga no asino tinakasigog ken kuana. Di na kahit nga ibaga, ilimlimad na. Ha? Mano ti tawan di anak nan? Agduan tun manong. Kasta gayam. Jak amo kasta tinapasama kiti gaya mo Kasano ama amuam, kasan meten nga umay dito balay. Wani nga ron. Ala, panawan ka pa nga rin manong. Tani, aldawan. Itagas ko lang to'y pasarabok iti anak ti gayam ko. Sa agdiretso iti opisina. Masikog gayam ni Abi. Asino nga ti ama ti anak na? Amangan mo't no. Oh, mariribo ka na ka. Tsaka mo ti panunutag. Adda na pasama kiti nagbaitan mi idi kini Abi. Ngamjakin bagbagay ta sawak dayta. Ay-ayatag ta sawak. Ngamno apay ang nagpailoyo sakit isulisog iti daydi arabi. Oh. Amangan mo't no siyak ti ama ti anak ni Abi. Jerry, love. Maturog ka na, rabiin. Apay akas lang ako nagtipang panunutan. Ada ka di parikot mo? Awan, love. Awan. Ala, maturog tan. Narabyan ka matasimmang patanak ko.
Malahing ka mga nun, nakaturugan ta anak mo. Pasensya kayo, nanang. Nag-overtime kami ngamin itay ija opisina. Nalahing ka nga ron mga nun, tamangan numakariing ta anak mo. Kat sa pulan na kadagos. Di mo man masango ti mga nun. O nanang, agpulo sa klabiit. Nay, adaawag mo anak ko. Sige nanang, sungbatak piit. Jerry, apay nga mawag ka. Anya ti masapol mo. Parang kunak. Sika siguro taday baga na kanyak. Ha? Ni, awan ang mukha bagakan ka. Kan pang asim. Adan asawam. Di na kuman awagan. Ang mga nupagimunan nakti asawam. Agsarak ta kuma. Kahit ka kasarita. Ha? Awan ang mukha pagsaritaan ta, Jerry. Pang-asim ta din akong awagan. Bye. Apay akala at ngay mawag kanyak ni Jerry. Ha? Isumanan ti umawag. Jak sungsung batan. Apay mano, anyat mapaspasamakan ka. Manungal dawan ang kasladi ka makaid na. Ada ka di parikot mo? Kahit ko kumama kasarita ni Abi iti personal. Ha? Apay ni Abi mano. Kan, di mat nakasarita mo ni ti cellphone. Tay nalamkat nga ron ti numero na kanya. Jak nakasarita na imbag. Tamadlaw aliklikligan nak. Anya? Ne, apay kumangay aliklikan na ka. Itaan niya aga po, manong. Ni, si kamat gaya man. Umuna ka, itaman pa'y api masyar ka. Kinanlaan na ka. Agyaman nak. Ay na, tsakon imbakpaka mo ti umay ko. Tapno masurpresa ka. Oh, ayan tayo anak mo nga. Apay jak makita dito balayo. Ingkuyog ni nanang ijay ili. Ada kaming kahit ko saludsudin kan ka, friend. Ha? Ni, anya day ka. Agpudno ka man kanyak. Asino talaga ti ama ti ubing mo? Jaket ko mapanunutan. Ngam kasla, mapagsusurot kon ti amin. Ha? Alan, friend, ibagamon ti agpayso kanyak. Kinapod nun. Marigrigatan akmutan ang mangilimlimad iti amin. Panawan siguron, tapno maamuam ti agpayso. Ni manong mo a Jerry ti ama ti anak ko. Anya? Kasano na pasamak tayta? At ang relasyon nyo iti kabsat ko, kasta ka di? Awan. Ngam iti naudi nga ipapan ko iti balayo. Idi kasangay mo. Adda na pasamak iti nagbaitan mi. Kat nagbunga dayta. Anya? Nga manipod itin. Jakon nagparparik na iti kapsat mo. Jak kayat ariribukan. Taadakit nga rudan asawa na. Ala! Kat iso nga inlimad ko ti amin. Tadyak kayat amadadangil ti relasyon da iti asawa na. Ngamin, basol ko, friend. Impamuspusak ti amin. Tapno masulisog ko ti kapsat mo. Anya? No kasta? Pudno timbaga ni Abi kanyak, manong? Ay, jak ilibak matadin ko. Wen, at napasamak idi ka na kami kini Abi. Namjak impagarup ang nagbunga. Kat, kasano nga rutitan, manong? Nupudno ang nagtaot kin ka ti anak ti kayim ko. Suportaram. Takaasim at ubing. Jerry, anya ti kayat asawan tinangag ko. Ha? Love? Pudno ka di tinangag ko nga na si Kugam. Love, agpalawagak. Kunak manoy ayatanak. Nga maapay ang naramin mo ti kastoy kanyak. Janine, love, nabayagin na napasamak na ijay ka na... Inalilaw nak, Jerry! Janine! Mabitang! Janine! Ala, surutim ta sawa, manong. Agpalawag ka kinkwana.
Itatanay sa laysay kung ti si bubok kala napasamak. Sabay ko tamawatan. Kan mapakawanak. Sorry, no nagpasulisog aki ti day di babae, ti day di arabi. Ngam, saan na pulo sana ulit day di love? Patyan na kuma. Kat, anya nga ron ti planom iti anak mo. No, kailangan ka. Suportarak ti anak ko. Sana problema day ta kanyak. Awan basol ti ubing. Iso asike. Palubusan ka amang suporta ken kuana. Ayayaten ka. Iso ang mapakawan ka. Sana balit na naglabasan day ta. Oh, agyaman Janin. Jaklaim pagaro pakasta tinapasama kanak ko. Anya tinaskan nga aramidak, nana. Ay na, di mo mabalin ay himot ti ubing iti amana. Adalat ta karbungan na kuana. Ngam amangan no tagi ko andan ti anak ko. Nang runakit damag kung awan pa'y anak de iti asawa na. Saan mo't siguro anak ko? Nana, Pagsaritaan nyo adwa day ta. Nuan niya ti rumbang nga ramidin nyo para iti anak yo. Agyaman Tapi natgamtikid daw kung hagkita ta. Jerry, Di kagdanag. Awan da ka sa panggap ko. Kahit kula pagsaritaan ta ti may panggap ita anak mo. Anak ta. Kunak ko ma. pasensya kan Jerry. Di na kami kumanriribukan. Agtalinaid kumalatan apalimod ti amin. Akas itinaglabas adu atawan. Ngam, di mo mat kumaipaidam kanyak ta anak ta. Nangrur nga, kat awan anak mi kini Janin. Kinapudno na, di na mabalintag sikog. Tadla problema ti matres na. Iso akayat namat amakita ti ubing. No kasta. Amunan ti may papan iti ubing. Wan abi, imbaga akong ti amin kan kuana. Nasimpat na Janin. Maklon na ti may papan iti ubing. Kahit na kano makita. Pangasim abi. Patgam ko matitarigagay ko. Kat, pasensyakan. Lawan na itultulong ko kada kayo. Tadyak amon tinapaspasamak kin kay tilasod ti dua atawan. Manipod adda na pasamak itinagbaytan ta. Aklunak. Intanam ko dagos kin lipat dahi dyan na pasamak itinagbaytan ta. Kaputad dakik nga rudan nobya kidi. Ala, di mon ipalagip day ta, Jerry. Kaya't kumatan nga itanong kan lipat ti anyaman anapasamak kada ta iti. Umdasan ti anak ko nga adda kanya. Kamaudyanan na. Nagsangot amatlaangan, abi. Sorry, Janin. No anyaman tinapasamak iti napalabas. Awan panggap ko amang riribok kada kayo. Kinapudno na. Nasaysaya at kumano agtali na idlaangan alimad ti amin. Kaya't ka kumamataguraan. Ta, aklo na ka nasakit tinakam ko ididamo. Ngam, amo ka awan basol ti ubing. Kan may sa, amo ka jak to pulos may paayan iti anak ni Jerry. Ngamin, siyak ti adda diferensya na. Kat agyaman naktasaan mo nga ipaidam kada kami ti anak mo. Italaang manan ang makitak ti kinaragsak ni Jerry. Nupay nasakit para itibiyang ko ti kaadat anak ti asawa kitirwar. Nga masapul ng aklunak. Tadaditan. Ulitak manan ti agkid daw iti pamakawan kan ka, Janin. Saan mo napanunutan day ta, abi? Tanapakawan kayon adwa iti asawak. Oh, asino dyan mawag? Ni Greg. Ay, tay boyfriend mo feeling guwapo? Hay! Naka-feeling da dyan nobyom. Panagrik na ket ag gusto amin na babae kan bading ken kuana. Surun kon? Nakiwing naswasan. Tanamuan na nga adda anak ko. Naimbag man, tayong pakita na nadagos ti podnong ugali na. Saan mo deserve ti kasya klase ti lalaki? Ay, nasaysaya at sapay kit din adya kon maki-boyfriend.
Ipamay saklatan ti panawon ko iti anak ko. Kat, no dalakid din na sayat alalaki ngagdaton ken ka, apay kid din na di ka makinobyo. Ubing ka pa'y mat, ken napintas ka. Di mo pa kadanakan ti anak mo, taadu kami ang mga ayat ken kuana. Janine, love. Agyaman na kiti kinasingpet kin kiniman nakaawat mong asawa. Naklon mo, tinapalabas ko. Awan na pintas sa mapasamak no guraan ka, kan apaan ka. Ingkanto man kiti alaan man ang anak mo, takailiw ko man ang makadwa. Ay, wen. Intiks na itayo mapangkualaan ni Balong. Tamakumikom ka no. Madama nga minti pa nang ipagnanay ti papeles. Para iti panagkasarda iti nobyo na. No kasta, adda nobyo na? Adda ka nun. Yaw awis na nga rin ti kasarda. Ibaganan to kanunoan niya apetya. Kat nasayaat nga ron ano kasta. At least, nakasarak matlangan iti lalaki amang seryoso kan kuana. Agabrod kami iti asawak, Jerry, Janine. Kitda kayon ti pangital ka kinibalong. Tanakapsot mo tan ni nanang. Sige. Awan paglanagam kin ni Balong. Ta saan mi abay-bayan, Abi? Wen abi, napatigunayan kada kami ni Balong. Di mi mabalin abay-bayan. Ipatag mi iti kasta unay. Agyaman na kada kayo, Janine. Jerry, sana bale, taka na yun to ti umawag iti anak ko. Biyag, ti tao. Elmo, anak ko. Tangay na pagadal mo matandag iti kakabsat mo. Hello. Bueno, pagkaya. Hindi tayo pinag-iusan sa si Jenna Pasensya kayo. Sorry ka na kayo, sana sana kayat na isatay ng lilaw na ang dapat panagal nilang di mo talaga magpapalit ka anak na ikaw na masip Ala, friend, bagay matkit di gusto ka inak na siya baila ko magamantag na tayo na ginaragsak ti anak siya basta kidawag di tulong mo kita ito makamo ka pangaasim agad ka iti pa nagbiyahe Sige, nako bahala ka, friend. imagine kung ti Jartinobyo itong kaldawan ti kasarmi sigurado maragsakan day jay Celine. Nabisinan ta siguro. itapay laeng nakaragragsaka kon anyan tulangatan Bumaba intong man. kaldawanan ti Tayo kasarmi Mabisina ka. Kan inagagpangin. Ti babae iti bagir at tugaw di ti bas. Agsang sangit. Itay pa'y ngamin anadlaw ko kasla naliday day ta babaya. Ita. Agsangit matan. At damat itsura na babae. Apay nga ta. Sapay no da makikita ng agsang sangit a babae. Kaslag kapsutak.
Anya nga ti pagsangsangitan na. Kaasimat. Ading, ada ka di parikot. Ang mga makatulong ha. Umay ka ading. Taintamangan. Umay kan. Tapno may liwliwag mo na nyaman day ta parikot mo. Intamangan ading. Sige, Manong. Agyaman nak. Oh, at ti danom, ading. Agyaman nak. Kumusta ti Riknam, John ha? Sa anak pa'y nga okay, Manong Elmo. Kasapulak ti mga dingay kanya. Noag may saak. Ang mga nuan niya ti maramit ko iti bagik. No kayat mo, sumurot ka kanya kiti lugar papanak. Tapno makapasyar ka. Sige, kayat ko, Mang Elmo. Mapantay ti lugar ti nakaikamangan ti kapsat ko. Jonah. Sino nga iti kinuyog mo nga babwa Manong Elmo? Girlfriend mo? Saan? Gayem ko. Kabarbaro agayem ko. Ay na. Mabayan ka pa lang nga mang amin. Kat amumat nga magagaran kami nga makinubya ka. Gayem ko nga rod. Namamok iti basa nagluganak. Anya? Kamamuyo lang si Murot kanya mon. Imposible mat data? Et, awan mo takas na. Taagayem kami lang mat. Sigurado ka? Wen, ading ko. Ay na. No adda girlfriend ko, Jack ilimad. Yam amok ah. Mang Elmo, adda ko makidawagkan ka. Anya day ta, John ha? Mabalin ti sumurot kan ka iti panagawid mo iti lugaryo. Ha? Jack pa'y ngamin kaya ti agawid iti lugar mi ta mabuti ngak. Amangan no agbalig iti agsyuman kanyak ang mga ramid iti nangisit a plano na kanya. Sige, Jonah. Sana problema deta. Agawid tayo balay. Agpaiso, Mang Elmo? Wen, Jonah. Kahit agyaman na kiti panagtalak mo kanyak ha. At least, imbagam ti parikot mo. Iso amaawatan ka. Agyaman nak. Ket ninanang tikad kadwa mi balay. No kas diya mapanag agtrabaho. Wen? Wen, Mang Elmo. Elmo, anak ko. Nabayagan ni Jonah dito'y balay. Dito'y ka din talaga ti pagnaudan na. Urayan tayo nanang. No kaano ti baganang ipapanaw na. Narigat mat no papanawon tayo. Nangro na matagsan mat nga ron ti pagdaldalanan na ita. Ay, nagloko mo't nga minan tagsuman kankwana. Apay nga yakas siya taramid na. Panggap na gayam aramusan. Wen nga rod. Naimbag ta sana nagpadligi. Nala, okay lang matkit di kanyak. Ngam nagado nga min tagdamdamag. At tapon daan obiam ti insangput mo ababae diti balay. Bayan nyo, na niya ti panunutan dagiti tao, nanang. Awan bibiyang tayo kadakwada. Sawan da ti kayat da, asawan. Habang bumaybayag ni Jonah diti balay. Kasla, madidevelop mo tan tiriknakan ko na. Adon tinamam mo kababay. Ngam isula ang tinakaguyugoy itiriknak. Ayat ka din da ito'y amaritriknak. Mang Elmo, itay payakit kita, anak. Kaslada kayat mo nga iba ka. Ha? Jonah? Ada ko may bagakan ka. Ngam, maamagak. Amangan no, guraanak. Ha?
Anya dayta. Di ka kumagbutang. Ta, amangan magpadata iti marikrik na. Agayat ka kanyak. Husto ka di? Mabalin ka di? Jonah? Mabalin Apay kiti na saan? Kinapudno na. Damo pa'y laban nakakitakan ka. Agayat akon. Ngam syempre, babae ak. Diyak kaya ta siyak ti umuna nga agpudnukan ka. Agayatakan ka, Jonah. Agpadatay ti marikrik na. Elmo. Panagkunak. Si kantintad ti apo asumpat tinabayagan niya karkararag ko. Nabayag niya karkararag ko. Nga ipaay kumamatan ti apo ti babaya para kanyak. Kat sika tinakarik na itinagpay tumangayat. Agyaman ak, Elmo. Nagsubli ti sigod a kinaragsak ko. Ididimtang ka itibiyag ko. Kastag ba, Jonah? Ad-adari magsagak. Idinamam mo ka. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat, Elmo. Kahit anyat plano yung ay, agkasar kayon, anak ko. Wenanang. Amun atanay, agdandan na kayon. Rumbang lang agkasar kayon. Wenanang. Ay na, kamawdyanan na, makaasawa kamatlaangan. Maragsakan lakit ni dagiti kakabsat mo, numamwanda ang mga asawa kan. Kasaritak to ni Jonah. Tadumanon tayon. Tapno mapagsasaritaan ti kasarmi, nanang. Nasapan sa unay apa nagkasarta, Elmo. Ha? Saan ka kadipay ang nakasagana sumrag iti estado tadasawa na? Ready akon. Ngam no day takasar, uray saan sapay laang. Ha? Apay? Aguray pay, makauray day ta. Kasanon no? Agsikog ka? Agkat agsikugak lata Awan problema iti day ta, Elmo. Ngamin, amok adi naktupanawan. Saan ka di? Saan to, Apolos? Ngamin, ay ayatan ka unay, Jonah. Kabagais, adda nadlaw ko iti kaanak kag ani Elmaw. Madlaw rin magsak, manipod dimtag ni Jonah iti biyag na. Wen, kapagis, inspirado pa'y Nagsapa nga gawin manipod iti trabaho na. Minalam nga adda pasarabo na iti asawa na. Nadunggumat ni Elmo iti asawa na niya. Wen no mabalin, ilabaan na pa'y ni Jonah nga asawa na. Saan mo't nga manugot di manugang ko? Kahit, kaano ti kasar ngay? Di da pa agkasar aya. Saan pa'y mutakayat ni Jonah, kabagays? Saan kan upay nakasagana? Masikug akon, Elmo. Ha? Talaga? Ay na, addanton anak tano kasta, Jonah. Pinaragsak na kiti dayta. Elmo. Amom, Jonah, jak may ladawan ti kinaragsak ko. Manipod dimteng kay ti biyag ko. Aging ka ita, tamasikog kan. Nakarkaron to siguro ti kinaragsak ko. Numakita kong ti anak ta. Numaipas ngay mon. Agyaman na, Elmo. Gapukan ka. Rimagsak man ang tibiyag ko. Itili ko dante ado ang nagdaldala na kiti kalabas. Talaga siguro adatatin tuding ti Diyos para iti tunggal maysa. Tapno agbalinta na ragsak. Kat ikarik, Jonah. Di kanto pulos paldaangan iti sidong ko. Agawid aki jay lugar mi, nanang. Nagpakada kakadikan ni Elmo, balasang ko. I-text ko to numadamdama. Apaman ang makapanawak. Kahit kaano nga iti sublime.
Jak pa'y amo nanang. Sige agan-anad ka. Sapay masikog ka. Kat biyahe ka, biyahe. Agawid na kay lugar mi, Elmo. Ha? Kaawawid mo lang din na panalawas Jonah. Agawid ka manen? Wan, tamailiwak ka ni nanang ko. Masikog ka. Saan anasayati ka na yun na panagbiyahim? Okay lang. Nakaputoy si Kugko, Elmo. Kuyogin ka. Ay, saanan? Syaklatan. Diyak kaya't ngaglangan ka iti trabahom. Sayang taal daw mo. Naimbag man, taan nakapasyar kayo, anak ko. Wana na ang tasan kayo matngamin nga makabiyahe. Iso nga dia kami nati imay. Kat ayan di asawam ngay, manong. Nagawid iti lugar da, ading ko. Ay na, kanayon nga agawid ti asawa na. Linawas nga agbiyahe kat masikog. Anya? Apay ngay? Matagtag adya sikog na. Ibagbagak mat, nga magpilit mat nga agawid. Kunak ako yugak, nga di namat nga rod kayat. Nag-adayon sa padya lugar da. Anya tayo awidan na ijaya. Mailiw ka no kininanang na. Ay sus, itantan na pala ang tagbibiyahe tamasikog. Urayan na nga makaanak ka san tagbiyahe manan. Taba ka matagtag. Kat anya pa iti mapasamak ija sikog na. Narigatan. Nanang, madanaganak. Awan mo ni Jonah. Tineksam ka day, wano inawagam. Wen, ngam awan sa signal ti cellphone na. Apay ngay. Madanaganak nanang. Surutek lang ni Gilogarda. Ay, amumaya ti turturungam. Kat di ka pa'y matnap-napan ni Jay. Nay, hadda tao anak ko. Amang ano ni Jonan dayta nanang. Mabit lang. Umayan! Ay na, agyaman nagtasimbangpet kan, Jonah. Nagdanag ak iti kastaunay. Mano nga aldaw adi ka makontak. Ay, di nakarakupan, Elmo. Mapis iti tiyan ko. Sorry, my love. Di ka nagbiyahe, Wen. Agtalinaid kan di ti balay. Tadakkelin ti tiyan mo. Wen, Elmo. Urayak ti panagpasngay ko. Tamarigatan ako nagbiyahe. Dakkel unayan ti tiyan ko. Lalaki timpas ngay mo, Jonah. At ang junior ta. I-junior ko ni Balong. Makaamu ka, Elmo. Adda amin kan kapangatang. Sige. Elmo junior ti panagantagan ko na, Ay na, nakatataer nga ubing. Kaing ingas ta ado, Jonah. Pakiawat man ti cellphone ko. Adda awagak, Elmo. Mabit lang, Jonah. Itata nakapasngay kan. Anya nga tano, igidantan ti kasar kan bunyag ti anak ta. Ladingita ka, Elmo. Ngam, lipatan mo ti maipapani ti kalaysa. Nay, apaya kas tamat ti bagbagam. Di ta mabalin ti agasar, Elmo. Ngamin, kasado ak. Aniya? Jonah, pangasim. Di na kumabatrabagan iti kasta. Saan na ka mang rabrabak, Elmo? Puno ti bagbagak. Kat pakawanan na kuma. No nagulbudakan ka. Jonah? Adan asawak. Kat duan dagiti anak mi. Kinapudno na. Hindi da mo nagkita ta. Nagapa kami iti asawak. Iso api manawak. Tanasakit tinakam ko. Gapo iti pa nagbabae na. Ngam ita nagsinadan iti babae na. Kat nagpakawan kanyak. Urnusan min ti amin kada kami. Para kadag iti duwang anak mi, Elmo. Jonah, apay anaramid mo ti kasti kanyak. Amam, no kasano ti panangipatag ko ka. Inayat ka iti husto, Jonah. Pagkawanan na kumail mo. Ngam,
Ay at ti asawak. Kasanuak ka, Ruden, Jonah. Di ka madanagan. Diyak ipanaw ti anak ko kan ka. Ibatik ti anak ta. Kat di mo ko mabaybayan. Saan, Jonah? Di ka pumanaw. Pangasing. Ayayatin ka. Diyak kaya't amay sina ka kaniya. Elmo, kayat ko nga ilintag ti bindot nga raramidan. Basol ti raramidan ta. Katuloy tagtagkid daw iti pamakawan. Sorry. Katnanyado sa ti pataw mo kanya. Nagasagana ak. Dusaan nak. Tapno malaganan ti riknam. Ngambot din tanti amin katata Elmo. Nagsakit na itingay palakam mo kanyang, Jonah. Pinangnamnaman na kitawan. Pinagpanindak lagayam apa nakiputas. Awan asim. Awan konsensyam. Jola. Diyos ko, ikan nag-ititibkar ti pakinagan. Amang sarangat ka na gito'y apanubog itibiyag ko. Sabay ko pa. Tamanampasak na ito'y amapaspasarak. Ita, Diyos ko. Sikan ti makamog kanyak. Di mo'y panubos. Ako mapuyag. Di na kami kumabaybayan. Iti anak ko. Happy birthday, Junior Apok! Thank you, Lola. Ay na. Happy birthday, anak ko! Ay na, nagbiit ti panaglabas ti tawan. Dakil kan, anak ko. I love you, anak. I love you too, Daddy. Manong Elmo, may mayat siguro no mga asawa ka. Tapno aday bilang ni Junior nga nanang na. Ay na. Bye-bye amon day ta. No adda, dumteng tulat ta. Basta siyak, naragsakak. Taadda ti anak ko, apang ibukbuka kita atensyon ko. Kan panawin ko. Omdasin aragsak ko day ta. Wan ang may mayat no adda asawam. Diyak kayat ang mga asawa ni Dadik, Auntie. Baka nauyong ti maasawa na. Diyak kayat. Oh, makitam? Adda gwarjak, ading ko. Sapay adda kumayam amok nga bala sang kanya, Manong Elmo. Ket ipakadampay nga muna kini Junior no umanugot wenno saan. Diyak kayat, Daddy. Uri awan mamik. Basta adda ka, Dadik. Oh, wen, anak, di ka madanagan. Awanen iti panunot ko ti mga sawa. Si kalaingan ti priority iti biyag ko. Thank you, Daddy. I love you. I love you too, anak ko. No adda saam ama pasaram, agkararag ka. Kat ni Apo Diyos timang tarabay kan ka, kat sigurado arumagsak ka. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Naragsak ka gadi, Benson? Unay-unay Mina. Ngamin,
Imanugot kan ngagkalaysatan. Ay ayaten kamit ngamin, Benson. Ay ayaten kamot mina. Aging gayta, kaslajak pa'y lapat yan na kinayat na. Ngamin, security guard laeng. Idin to si ka. Ket professional ka. Di mo man sang kaulit nga ibagbagati kasta. Saan atubang day ta kanyak? Basta surotag ti marikriknak. Gaputan na laus ti panagayat ko kan ka, Benson. Aha, iso matlagaya masininaam ni Edwin ta nakakita kay tinatataar nga dayong amisaw. Nanang, amo ka, gapula ang iti kinataar ni Benson. Iso tinangayatam kang kuana. Nanang, nasingpot ka nagagat ni Benson. Wala, ngamawan mo tinaylupas ng adal. Pada ma-professional ti pag-asawaam. Makisinubyan kakidan kan Edwin. Tapada madiadal dayjay. Natalgad mo't laang ti trabaho nakas kan ka. Nanang, ni Benson ti ay ayatek. Ay na, anak ko aya. Ibagbaga kon kan ka. Dakdakkel nga mang ti sweldo ni Edwin ngam dayja Benson. Sinaamkit din dayja lalakay. Makisinubyan kan Edwin na anak kaw. Ni Benson nga ruti ay ayatek nanang. Iso ti pakiasawaak. Ay na, saan man natangkan ti ulam si kami na? Ing karigatan ka pinagadal. Tapno pumintas laang ti biyag mau. Ngaman niya tararamidam ngay. Di mo pilyan ti pakiasawaam. Kasano day ta? Sika ti mang biyag kang kuana? Nanang, adamat trabaho ni Benson. Aha, awan latam mo kon. Manumot lat sweldo na iti kina security guard na ngay. No ikumpara iti sweldo, mina? Nanang, saan kumamatakas ta? Ammo kung tinasayaat kan saan. Adan nakam ko. Iso mabalin ka di. Saan da ko napakibiyangan iti kayat kong aramidan? Ta siyak ti makiasawa. Saan ada kayo? Ha? Ay, abalayan. Bagamam mo, dagiti partidos yaw, tatumulong dahi kusina. Dagiti mo ila partidos ko tanda jayan. Why na pala yan? Siya pa'y pasiga profesional ti bisita mi akatrabahuan tanakaw. Ibagam, tabantayan da na imbag ti makan. Tapno sana matukol ti aklaw. Tanay, kababain, kadagiti sanga ilay. Nga, pinapanaw na dagiti kakapagyan may nga day di kusina ita. Taaduda ka nun ngagtrabaho. Sa ita, payaban naman ay. Ay, yak mo't maawatan day ta nga palayan ka. Saan ang maispiling ti ugali na? Kunak nun Edwin ti pakiasawaan ni Mina, kabagis. Wang nga ruda. Saan ngagpampanuno day jaka nakam? Imbes sa jepada na profesional ti pakiasawaan na. Saan may? Ala, anyang arod ngay. Iso siguro at talaga tinaitani para kinkwana Ha? Gaputan na tataar ni Benson na kinsukatnan ka ni Edwin. Nagkasardan, kabagis. Baybayamon. Awanan ti maramidan. Swerte na dya Benson na. Taison to tagnumar iti sweldo dyanak kaw. Anya, ipanaw mo ti anak ko dito balay, Benson? Wen ko ma, nanang. May mayat-mat lang nulumasin kami niti pagnaldan. Tapno ang mumiti awan ken adda kada kami, nanang. Nanay. Apay nga yakas ta? Apay, di mo maanosan ti kinangiwat kaw? Ha? Ay, awata man, ano ti kinataok? Tanay kamkamang ka lang, Benson. Apay, marangrang ka iti kinangiwat kaw. Wanaw, ipanaw mo ti anak kaw, tapno maramid mo ti kayat mo kang kwana. Ne, saan nakasta, nanang? Ay, di ka nagindiday. Ammo ka, di mo lamay prangka kanya ka di mo kursunada ti ugalay. Nanang. Basta saan kayo apumanaw, dito'y kayo laang balay. Benson, si kamot gaya manakaw, sumrek ka. Agyaman na, tatang.
Umayak man pa'y agina na dito'y balayo, tatang. Medyo maditiriknak. Ha, madingamin tiriknak. Mabainang agid idalatan ni Jay. Tamangan no niya ti masao ti katugangak kanyak, tatang. Nagpa-check up ka kumaa, anak ko. Nalabas abannog la siguro daytoy, tatang. Idakbit, sakto agawid mo't ladagos no madamdama, tatang. Benson, kasla jakmutan kayat apanawan ti anak ta. Kasla kayat kun taag full time dito'y balay. Anya? Saan na? Sayang ti trabaho no mikat kan. Ha? Apay? Di na kami kabaulan na biyagan iti anak ta? Ha? Ni, saan man? Kabailak mina. Permanente ti trabaho. Kun dakdakkel nga amang ti sweldo mo siya. Iso please. Saan ka nga resign? Pangaasim. Kayat ko nga rudmat nga si kasuan ti anak ta. Ti kayat ko, siyak ti mga awir kan kwa na. Makisarita ta ni nanang. Agpakpakaasi ta. Nga isupay la ti mga awer iti anak ta. Awan gayam serbim nga asawa. Ha? Takrut ka gayam iti responsibilidad di may isang ama. Mina, saan na kasta? Sayang nga ti trabaho. Tamalaksid a permanentikan. Dakkel pa iti sweldo. Dakdakkel nga amang ti sweldo ngam siyak. Kat, anyat kayat mo. Siyak tagtrabaho, tas ikatagtagibalay, kas na ka di? Diyak kayat tagsardeng agtrabaho, Mina. Takayat ko ti makatulong ken ka. Ngam, panghasim. Tadi ka resign. Nakaramot kan iti dayja trabaho. Iso adi ka kumagikat. Tama nga numarigatan kanton nga agsubling agtrabaho. Nanang, ano san yung mampay nga awirin ti anak ko? Tadinakmut kayat apaginanaan ni Benson. Wana, tadakdakkel nga amang ti sweldom ngam isaw. Siguradong agbisin kayo no agsardan ka ngagtrabaho, anak ko. Kasla na po ko pa yung tiganas ko iti asawak. Diyak la yung pagarup, amabutang mutgayam iti responsibilidad. Benson, may kapaton nga anak ta to si Kugko. Wen bakit? Upat ton ti anak ta. Wen, ngam huston da ito eh. Huston ti upat nga anak ta. Tadyak mo't lamang ipamay sa ti mga sikaso kadakwada. Ha? Rigat ko amin na rigat. Agtrabaho ak, agsikugak, agpasngayak. Sa akto pa'y lagpagatas. Sa kalpasan ti panagtanggad ko, agtrabaho ak manan. Nagrigat at talaga ti working mother. Mina, agaanos ta, bakit? Imbes ko mapagtagibalayan nak, Benson. Tasyak ti babae. Sika ko matimanggad para iti pamilyam. Di mo matgayam ka ba ilan na biyagan ti pamilyam? Mina. No dimngagak ko maidi ka ni nanang. At ay pada ka professional tinakiasawaak. Sa anak ko mga grigrigat akas tuita. Amumot nga wanti may karkarit ko, bakit? Manumot la ti masusweldo ngay. Sayang ti trabaho numikat kay Jay. Ala, wenan. Wenan, nairuama kun. Basta mamukan, Benson. Kabutang mo ti responsibilidad ti may isang asawa ka nama. Iso di mo sang kaulit nga ibagaday ta. No kasta, saan nga agtrab-trabaho ti asawam, Marino? Napayagan na saan, Mina? Pinagsardeng kon. Tapno maasikaso na anay bagdag iti anak may. Ay na, nagsingpot ka mo't nga asawa. Ta saan mo na pagtrabahon ti asawam? Masyanak namin iti asawak. Isa pinagsardeng kon ngagtrabaho. Ay, imbag man. Naggasat mo ti asawa mo, Marino? Awan ngamin ti mga awer ka dagiti anak mi. Mina, naimbagla ka da kayo. Tada ni nanang mo amang bambantay ka dagiti anak yaw. Wen matkit di Ngam, sa balilat ako matay mismo nga ina ti mga iwan iti anak na. Iso nga apalak ti asawam. Takaskan ka tinagbalin nga asawa na. Nagagit mo nila kayo mo Mina. Kun kunana laang dayjay, Marino. Agin gagagat laang dayjay. Ngam, kinapudno na. Mabutang iti responsibilidad.
Tadi na kayat ngagsardengak ngagtrabaho. Sayang mo't ngamin ti trabaho, nag-resign ka. Narigat ti sumrek iti trabaho itan apanawan. Naimbag awatin da kanto pa eh. No kayat munto bilang ti agsubli. Ay, basta, apalak dagiti daddo mga inna, matutukan da dagiti anak da, bayat ti panagdakkel da, Marino. Nakaluto kan ba kahit? Agar mo sir tayon. Tadya sa sir mo pa iti trabaho. Wen, anyamot ngamin ti kastoy. Imbis sa dagiti lang amin anak ta, sa si kaswak. Agan anos ka kadi, bakit? Sana bali. Tadyak mo't dumawdawat iti sweldo. Wen, di kan sumanao. Mangan tayong arudan. Ala, ano samlatan na? Tanya nga ikat sukir ka mga ngamin ide. Taimot ngamin gwapo ti pinilaym. Imbis ajay pada maprofesyonal. Nanang, kita man di asawa ni Edwin ita. Isaw, tagtag-tagibalay. Ay, ni Edwin, tagtrab-trabaho. Sitting prete di asawa na. Sana kasken ka maparparigat ngagtrab-trabaho. Ay, ala, di yun ipalagip tinapalabas, nanang. Anya ngay kat nailaw anak mo't nga rudan. Mapanunot mo itan dagiti kanayon ngay bagakan ka iti anak ko. Agbabawi ka man, ngam naladawon ti amin. Maulaw ka. Nasakit ti taltal ko. Apay nga tan. Itugaw ko man pa'y lang. Madia talaga. Agawid ako ma. Saanin? Ikarigata kalipasin to oras ti Jotek. Madia talaga. Maulaw. Mina! Mina! Lukatam da ito! Mina! Ni, apay, tatang? Ni Binsaon, intaray da yung ospital. Naatake iji pagtrab-trabahuan na. Anya? Kumusta ang tasawak? Inka kitaan iji ospital. Mina, anak ko, kumusta ang tasawam? Awanan, nanang. Natayin ni Benson. Di na nalasatan ti panakaatake na. Aniya! Hiram sa Diyos ang ating buhay. Kahit kasanungay, anak ko, agtrabaho kan. O nanang, ano san nyo pa'y lang awawirin nagiti apo ko yo? Ay, hanya pa'y ngay. Wanan tasigun mo tasyak ti mga wawer kadakwada. Nanang, may kawaak. Awanan ti asawak. Ay, oray siyak nga ron anak ko. May kawaak matan. Makonkonsensya at pa'y kiti. Dati nagtagibasit ko ti asawam ide. Oray siyak nanang. Agkakasakit na sarita timbag magakidikan ko na. Ngamit tatawanan. May kawak iti kastaunay. Kasi madagiti upat nga anak ko. Awan madagkalanda nga amada. Nala, di ka madanagan. Jak baybayan dagiti apo ko. Tumulong ka mga wawer kadakwada. Malagip ko lakit nga rutina palabas, nanang. Siguro, isuasaan na ipalubos ang nagikatakiti trabaho. Takas ti gayam ti mapasamak. Anak ko, pampanunutot ngamin. No nag-resign na kiti trabaho, kat nagtagibalayak. Kasano kami langatan kadagiti anak ko. Kasano pa mabiyag ko dagiti anak ko no awan matrabaho, nanang.
Uwan nga rod anak ko. Madamat gayang pagsayaatan ti panang lapad idi ti asawam kan kang agik ka ti trabahom. Takas to'y mo't gayam ti mapagteng na. Isuan na labay na iturturong ti amin, anak ko. Ti agasawa, rumbang lang agtinulong, itirigat kan ginawa. Bueno papagayam, ditan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Biyag, ti tao. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Roland, Apay manin aya. umay ka man, tatimplaan man tayo dan mapagdigos ko, anak ko. Ikami tinalamiis din na pudot. Uy, mabitlaan. Kan pakialam to tay sabon kan shampoo, Tadyak magawa ti tinangikam. Anya pay. Sige, pagsasaron mo niyan ti mangibawon kanya. Sige pay. Anya pay taramidag. Roland, anak. Pasensya ka nuwan. Baon kayo abawon kanya. Anyat pa nagkitkita yo ti tao? Makina? Anak, pasensya ka na. Agdardarasak ngamin, tama nga numaladawak manin ama pa nagtrabaho. Isa pasensya ka nuwan. Sige, mabitlaan tayo sa ganak ti pagdigos nyo. Madlaw akas lama umuman ti anak ko kanyak. Diyos ko, ikam ka di pa iti atidog nga anos kan pasensya ti anak ko. Di ka kayat asidiran apo. No apaya na iparswa akabulsak. Tamo ka dinak baybayan. Kat agyamanak, tapi naraburan nak itinasalunat nga anak. Roland, agyamanak anak ko Naanos ka amang itultulot kanyak diti plaza. Makawaya sakmat kit dingam, naparpartak ti dadanon ko itayan ti trabaho nga da ka akaduwak. Asidag tayo ni tayo ti trabaho yo. Darasin nyo, tamangan numaladaw kayo. Lola, mabalin ka diya dituin balayo ti pagnaidan ni nanang ka? Apay! Kwa, agtrabaho ang aminin Lola. Kit awan ka duwan ni nanang. Iswa dito'y balayon ti pagnaidan na. Tapno da mga sikasukin ko na. Anya trabaho tinastra kamaya apo. Agpaaya ka hardinero ijay ili Lola. Kit agisti inak. Sige, awang problema. Ngam naimbag no kaya jay namtag na dito balay. Pilitin nyo ano di na kayat Lola. Apay lang amin na pumanaw ka. Kasi mo jay nam no panawam. Kaya't kumutagaliwak say Lola. Manipod o bingak. Kastuyan ti trabaho. Ti mangal alalay ka ni nanang. Diyak pa yan makapan iti kaya't ko apapanan. Tada ni nanang alapad. Nay, apay akasta mo ti bagbagam, Roland. Pasensya kayo na, Lola. Diyak kaya't tagbalin na plastik kada kayo. Nauma akon. Nabannog ako ng mga asikaso ko ni nanang. No apay ngamin abulsek ti nagbalin nga inak. Apalak dagiti kapatadak. Tadagiti inada ti mga asikaso kadakwada. Ginanang da taglot-loto iti kanunda. Ay na, sana na siya yata ang ibagbaga mapok. Tauray kas dyan ti kinataon ni nanang mo. Kinabaulan natin ang taripato kan kamani punubing ka. Itata, barukan. Sika kuma ti mga sikasukun kwa na. Tabumakot mo tan. Nang runa kat bulsak kat nga road.
Basta inak ang trabaho, Lola. Makaammo kayon ka ni Nanang. Pasensyakan, Belen. Jack ko may bagakan ka ng itimbagbagan ni Roland. Tamo ka masakitan ka, anak ko. Nga masapo lamamwam. Iso nga imbagakon kan ka. Narik na akong dayta, Nanang. Manipod bimaro ti anak ko. Nagbaliwan. Madlaw ang maumuman ang mga sasikaso kanya. Nga mararamidak mati amin na kabalak. Tapno masikasoklat na ti anak ko. Nga uray sana ka makakita. Belen. Kabalak mat nga si kaswad di bagikat. Nga uray awan mang tulong kanyak, Nanang. Kaya't ko lataglailo iti anak ko. Mala, husto na nakaw. Awano, na paano nagtrabaho ni Roland. Ngam di ka madanagan. Dapat siya ka mailiw tumitlaang kan ka dyan, anak mo. Sigurado alinawas to nga agawid jay-jay. Hello? Hello, Nanang. Kumusta kayon? Sa dinutayan nyo? Adaak diti balay, anak ko. Anya? Kadwayo ni Lola? Saan? Kabaalakmat nga urag may saak na kong. Sigurado kayo? Wen, kaano nga agawid ka ngay? Kailiw ka una yun, anak ko. Yak pa'y makaawid. Tado ti trabaho dito balay ti amo. Inton umay atawin to siguro. Ha? Apay, awan ka di day off mo? Adda, maginanak mo ta. Bayan nyo, tapawitan kayo to iti kwartayo, into nagsuldo ha. Ay, ada kwartak anak ko. Urnungam kit niti sweldom. Di nakpagdanagan. Basta agawid ka kuma, uray paminsan laang. Yak nga rod masango. Sige, tada pera midag. Bye! Bye, anak. Patpatgan ka, Rol. Ani, awanan. Di na nanggagjiimbagak. Ay, kaya't kun nga arakupan ti anak ko. Kailiw ko una yan. Awan mo tintay suki kapag gatangan iti karne. Nimbag ko may dito makatawarak. Di talatan. 2 kilo man dito ya karne, tata. Mabit lang, barok. Tatang, siya kung ti mangikilo itigat-gatangan na. Sige nga rod, anak ko. Tas asikaswag dagiti na duma customer. Mano a kilo, mano? Wala nga din. Okay. Oh, adto yan. Adda basit surok na, manong. Ay, thank you, ading. At iti bayad ko, oh. Ni? Ala, naburay-raya ng tipinalengke, manong. Ay sus, mabit lang, tatulungan ka, ha? Ay, agyaman na kading. Ala, pasensya ka na. Nagadumat nga minti ginatgatang mo. Wen nga rod, siya nga minti binaon dya among agpalingki. Ta nagbakasyon ti para tsindada. Kastagayam. Adto ti supot, tapang doblem itigam mo. Agyaman na ading. Inal daw ka di ngadda ka dito'y palingki. Uwan, manong. Tultulungak ni tatang kong aglaklako. Kasta ka di. Umayak to manan makitsinda no bigat. Kitain ka manan dito'y, Ha? Katwa na. Gulpiam tun tilako mi akarne. Sana nga umay gumatang. No di kat umay kalakitaan, ading. Anya? Anyat nagan mo itayin, ading? Jenny, manong. Siya gayam ni Roland. Agyamanak, tay naklunnak mo't Jenny. Sumagmamanumot na bulan ang nagdaton ka kanya.
Kan, nariknak mo ti kinapudnon. Iso andi kan parigatan pa'y. Kan talaga nga agayatak mo kan Karolan. Agyamanak, Jenny. Agkasarta nga ro din. Ha? Nagbiitan? Tamagagaran ako na maadaan iti anak. Dumano na kon, Jenny. Adamon ten basit nga ornong ko. Dumanon kan kunam? Si Kalaang? Saan mo akadwa dagiti dadakkel mo? Kwa, ulila ako na dimang, Jenny. Anya? Wan, Jenny. Iso ano kas pangarigan tagkasarta. Nintulolak ti mangimart sa kanyak. O sige, kasarita tanto nga ro ni tatang ko maipapan iti dayta. Anya, mga sawa kan, Roland. Wan, Lola. Magpakpakasi Da kayo kumatikadwa kadumanon. Anya, kat ninanang mo ngay. Kwa. Saan nga mo tinubyak a bulsek ti inak, Lola? Ken imbaga nga ulila ako na dimang. Anya, ay nagloko kan. Apay akas na tibagbagam. Apay, saan ka din na napatagdya inam kan ka, Roland? Kwa. Kababaing ngamin, Lola. Di da mo a bulsek ti inak. Sana na siya at tikas tang araramidam. No ibain mo tinam, di mo kumamat iruruman. Lola. Ibagbagam gaya mo na natay nga uray si bibiyag pay mat. Sana na siya at tikas tang araramidam. Maawatan da kumamit, Lola. Amangan ngamin numaupay ni Jenny kanyak. Numaamuan na nga da pulimi a bulsek. No talaga matlang ay ayatan nakatinubyam. Ura niya pati maamamuan na. Saan to maupay kan ka? Lola. Ayabam tinam, dahil so ti kadwa madumanon. Pangasim, tadi mo ikatan ti karbangan tinam kan ka. Kas anak na. Datayulat tanteg sa sarita. Jenny. Tata. Tawan maayabak amang kadwa kanyak. Nakapsot nga minin ni apong ko abakit. Kasano nga ron din ngay tatang? Ay tulagin tayo nati kasarayaw. Okay lang, mate. Nga oray da tayo lang teg sa sarita. Anya nga rod ngay. Kahit kaano ti kayat yung panagkalay sa anak ko. Inak man gumatang iti pandisal. Ta isundon ti pangrabyak no madamdama. Ay, partakak ti bumalasiw iti kalsada. Jenny, mapanak iti ospital. Ha? Apay, asino ti na ospital? Wah, nilolak. Anya? Ay, sumurutak. Saanin, Jenny? Agbati ka. Nga maapay. Kaya't kumata makita ni Lolam. Saan nga rod ang mabaling? Sige, mapanakon. Apay akas ni Roland. Iba inak nga taki ni Lola na. Apay akas na di na kaya't ang makitak. Wano makita nak ni Lola na. Lola, kumusta ni Nanang? Ayuka. Kunak na may spalpal ng saan mo't gaya man na po. Ha? Di kay mamutagsaw itikas na, Lola. Roland, awanan. Natayan tinama po. Sana po no dayta, Lola. Sana matay ni Nanang. Sana nalasatan ti panakapadong parnay tiluga na po ka. Anya, Nanang ko! Saan mo't na nagsubli ni Roland, anak ko? Uwan nga ron tatang. Ngam, planok ti mang surot kan kuha na iti lukarda. Amom nga ron ti pang surotam ken kwa na aya. Amok ti address da tatang. Agdamagak tulaangan. Sige. Makaamo ka, anak ko. Nanang, pakawanan na ko may tinagbasbasulak.
Nanang ko. Imbagbagag nga ulila ko na dimang. Ngampi may sumutan. Nanang. Nanang ko. Pagkawanan na ko may tinagbasulakin ka. Nanang. Imbagbagag nga ulila ako na dimang. Ngampi may sumutan. Roland, Jenny, apa nga da ka dito eh? apay, di mo kaya tikadak. Aging kakadi itatanatayan ti inam, kat ibain mo pa'y laang kanyak. Ha? Nabayaga kundi tarwar, kat nakasaritak ni Lolam. Namwak ti amin maipapan iti inam. Anya? Iso asike, ipapas mong tagkid daw iti pamakawan kan kuana. Itatasaan pa'y ana itabon. Agsarita tanto, apaman ama ipumpon ni nanang mo. Hiram sa Diyos ang ating buhay. Kalkalpas ti tabon ti inak. Ape akas na amot ti bagbagam. Jenny. Ladingitak. Ngam ibagbagak laang ti pudno amarikriknak. Naupayak kan. Gapu iti panangibain mo kan ni nanang mo. Ha? Pasensya kan nga maditiriknak. Imbagam anatayan ti inam. Ngam si bibiyag pa'y magkayam. Mismo nga inam. Kabailam nga ibaga anatayan. Ibain mo ti inam gaputa bulsak. Anya nga ita. Pimay sulakat nga rodon ti imbagbagam idi. Anatayan ti inam. Pagbabawiyak na itang inaramin ko. Jenny? Ngam naladawan ti amin. Natayan ni nanang mo. Sorry. Jenny? Sana siyak ti pagkidawam iti sorry. Day di nanang mo ti pagkidawam iti pamakawan. Ngam, anyan. Tadinan manggagdayta. Katla dingitak. Ngam nasaysaya at no saan ka lang agpakpakita kanyak. Aklunak. Naupayakan ka. Gapo iti inaramid mo. Kasano pa'y ita masulnitam tinagkurangam iti inam. Katawan matan. Kasano, Roland? Awanin, Lola. Di na kun kayat ni Jenny. Namin anon anapanak kanya balay na. Ngam talaga adinan kayat ti magikalay sa kanya. Ay, di mo mabali na pilitan. No talaga di na kan kaya. Lola. No malaglagip ko tinam. Kaslag kapsultap. Gapoy di nakaro nga asik kan kuala. Lola. Ano mala? Talaga siguro nagpatinggal ay dayan tibiyag na. Kansya na bale. Tanakabalon matan, tinakapanumpar kang kuana. Aday ta. Nakaluto ako niti kanak. Agidasara ko. Tamangan ako. Tisigod ado a plato nga idasdasar ko. May salangin ita. Awanan ni nanang ko kasangsango kabagan. Awanan ti mangil-ilot kanyak. Lukas diya maturugak. Kan mga papros iti ulo. Nanang. Kailiw ka una yan. Pagkawanan na kumano imbayin kay ti kalabas.
No si bibiyag ka kumapay. Nasulnitak ko mateado ang nagpasulakan ka. Diyos ko. Pakawanan lang ko ma. No imbain ko tintin mo nga inak. Tinusar mo nga instrument. Isuanay taawak dito'y lubong. Pakawanan lang ko ma. Apo! Pagpapabawiyak tinaramid ko. Diyos ko! Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Biyag, ti tao. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Nakapimpintas ka, Alice. Aday ta ka manan. Bulaan nakmanan ako nak. Saan man? Pudno ti magbagak. Nakapimpintas ka. Makay-ayo kit kitahan ti rupam. Agnobyo talang nga rodon. Ngamkastapay lang ti bagpagkam. Uwan tapno kaslagar armaklatakin ka. Alice, my love. Ay, yan. Amom, day ta tinakainlavak kan ka. Nakalalailo ka launay. Kan nakasingsigpat ka. Sa anak siguro na makasara kitikaskan ka, Jojo. Oras siya, Alice. Jak tumutin makasara kiti babaya kaskin ka. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat, Jojo. Agasam na ita, Jojo. Madlawan ragsak ka. Siguro, nagkuyog kayo mananjay nobya man ya. Wen, Mang Rohel, nagpasyar kami di kalman. Ay, agasam na ita. Very sweet ka mo, DJ nobya man ya, Jojo. Gagangay na Mang Rohel. Gamamom, madlaw man na nasingpet ni Alice. Ay, talaga Mang Rohel, awan makunakin ko na. Kadagiti amin na nagbalin ang nubyak. Isunti kasing putan. Kan siyempre, kapintasan para kanya. Ay, wala. Ato nga rod ti mga ibagbaga akas lakano artista dyan nubyam. Uwan nga rod. Kastamot lang ti bagbagada kanya. Agasam na itagay. Talaga nagasat ka kadkwat na. Tamalaksid ang napintas. Nasing putpay. Uy, baro day ta kwintas ka na ritos mo, Sika talaga, Tess. Tila madlaw mo. May kawag ngamin. Tasigod mo't nga awan SM mo ita alahas. Ngumita, makadlawag kon. Ay, narigat mo't anong jak isuot ti regalo ti ay ayatet. Os? Talaga? Rinigalwan na ka man ni Jojo? Wen, friend. Ay, talagawat ni Jojo, Manmano ti lalaki akas ken kuan, Alice. Very loving ken ka. Saan na pa nagpalastog? Ngam, wen. Day ta ti pakaragsakak unay. Ta nakatumpo nga kiti nobyo akas ken kuana. Kanayon na kansapay nga ipasyar. Wen basta awan trabaho mi. Siyak ti pangibukbukan na iti oras na. Ay, imbag man! Sana kasi tinobyo? Makapawan ganas. Ala, apay mat.
Aginadayo kanila nga Ruden. Tan destino ti adayo ang lugar ti trabaho na. Manmano pa nga text. Once a week la siguro nga text day jay. Anya? When? Kan maminsan la iti makabulan ni agawid dito lugar tayo. Awan pa isem na nga internet. Iso amaliplipata kung tirupan na. Anya? Nalabos ka mat. San man, pudno ti bagbagang, Alice. Iso nga apalan ka. Takas ka ni Jojo, tinagbali na nobyo. Adda ka ni ti husto nga ida, Jojo. Mabalin mo ti mga asawa. Mama, Apay, awan pa'y plano yung agsimpakan ni Alice? saan may pa na pagsaritaan ti may papaniti day tabanag, Mama? Ngamgit di, talaga plano ko ni kalay sa tinubyak. Wala, di tanto matlaang titurungan nyo. Iso nga isapsapa yung kit din. Agkasar kayon. Nagpintas matanda ito ang lugar. Nagmayat tirik na kamakalang abiti presko nga angin. Well, Alice, mapit lang ha. Ha? Alice, will you marry me? Sing-sing. Will you marry me? Sinorpresa na ka. Uwan, Jojo. Makikalay sa akin ka. Umuna rabita ita. Ngam apya ka sila naliday ka. Jojo. Sorry no ita lang nga ibagakti kinapudno. Kinapudno nga. Anya? Saan ako na nasinaw abalasang? Sorry. Amok ngagbaliw tirik nam. Gapo iti imbaga. Narabaw arason na ita. Tapno ipagam ang nagbaliw tirik nak. Ha? Ay ayatan ka. Kat ura niya pa tinaglabasam. Dinto agbaliw ti barat ti pamatag ko. Ay ayatan ka, Alice. Ay, agyaman ak. Kat noan yaman ti kayat mo adamagan. Wano maamuan maipapan iti naglabasak. Nakasagana ka mang sungbat. Jojo. Ag-overtime ka, Alice? Saan? Urorayak ti asawak. A-girly dinner kami itirwar. Ay, wow! Agasaman, friend. Uri agasawa kayon? Nga very sweet kayo lata, ah. Wana, day tamo ti pagyamyamanak. Tauri agasawa kamin ka ni Jojo. Kaslagar-aram lata kanyak. Ay! Kuma, makatumpong agtumot iti kasi ti asawa. Sana all! Ha? Mimsyak, awan kami ni Genobiok. Sininaakon. Anya? Wen? Edi imbagak nga agsina kamin. Di na pa inay-ayo. Wen kung na nakatadagusin, iswaday joy. Nag-break kami. Awan ka di pa, Alice, iha. Awan pa'y, mama. Kalkalpas ko laan ang binulan. Ne, dua atawanan ngagdandan na kayo ka ni Jojo. Mapay nga di kayo matla makabukalan iti anak. Awan nga ron, mama. Apay no agpakita kayo iti doktor. Sana kayat ni Jojo, mama. Ngamin, siyak ti atapon na nga da diferensya na. Ha? Ne, nabartak man na nasimangpat ni Jojo. Ala, sabtam iha. Uwan, mama. Jojo, umay kanta. Ba't anak? Ha? Diyak ka sa pulan, ti pa nangasig kasam kanyak. Lupas! Jojo? Oh, apay? Di mo maglo na may saka, Lupas? Saan nakalupas? Lupas ka! Lupas! Saan nakalupas ko naklangaroden?
Awan pang managnak mo, tap na ibagam tikas na kanyak. Basta lubos ka! Alis! Sikat ilubas! Sangkat asyak! Jojo, agawid tan. Parbagunan. Sana nga gawid. Onya. Ay, pagawidam nga rod. Mangirwara kiti babae. Anya. Sigurado nga orayan na kan ni Alice. Bayamon da dya babae. Tadinak matla maipayan iti anak. Ha? Awan sirbit ikinapintas. Kinasingpat ti asawa. No di nakamot maipayan iti anak. Jojo, nakaluto akon. Mangrabi ita yon. Da kayo latan timangan. Rumarak. Ni, papanam. Ad atin darami aparti. Kadwak dagiti katrabaho. Rinabi arumwar ka, Jojo. Kano sumangpet ka, parbangunan. Numaipayan nagkumay iti anak. Awan panggapwak nga garamit iti kastay. Anya nga rin ti maramidak no talagang awan pa'y. Saan ta mapukawan iti namnama Aguray talata. Buwan atawan niyag din nata. Ngam di tamot la maaddaanan iti anak. Anya nga rin ti kayat mamapasamak. Palubosan nak. Tagsapo lagi iti babae makaipaay iti anak kanyak. Anya? Pangasim. Tadi naklaptan alis. Agkinaawatan takuma. Jojo, narigat agdardarasudos. Agpanunod ka na imbag. Nagsaritaan min iti asawak da ito. Ket, imanugot ti asawam. Sana nagtagtagari. Ngam awan ti maramidan na. Masiguradom nga rod nga iso ti adda diferensyada. Wen, Mang Rohel. Masigurado. Marikriknak. Iso. Tilupas. Rumarak. Oh, papanam. Agsarak kami iti bagbagag kan ka babae. Ama kaipay iti anak kanyak. Sa anak mo man nugot iti pampanunutam nga ramidan, Jojo. Anak lang ti kasapulak iti daya babae. Awanin ti sabali pay. Baska sa anak mo man nugot, Jojo. Katap no saan nakapagpapasulan, asyak ti adda diferensya na. Agpakita tayo ti doktor. Saan na masapol? Tasik ka ayan ti problema. Awan pa managnet mo. Tapno ibagam ti kasta kanyak, Jojo. Sikat adda diferensya na. Apay, adda nga rod pamanagnet mo. Ngawan ti diferensyan. Adda! Anya ti kahit mo asawan. Alis. Oh. Anyat sangsangitam. Bigbigat niyag sangsangit ka. Imawag ni Nanang. Nadisgrasya ka no ti kabsat ko kanti asawa na. Anya? Kahit kasano? Agawid kayo yung lugar yun? Juan, Jojo. Sige. Ngam jak makasurot. Tani. Jak makalangan iti trabaho. Apay di mo kinuyog di asawam, iho. Ada trabaho, mama. Mabalin mo matagpakada. Tamawatan da kamat siguro. Saanin, mama? Ay, iho. Noan niya mantisan niya pagkinkinawatan iti asawam. Urnusan niyo kuma. Di yun urayan na dumakkel. Tamang ano day ti pakadadaalan ti relasyon niyo. Madadadaal nga roden, mama. Ha? Anak gayam ti kapat ganita gasawa, mama. No awan anak, saan anaragsak? Nasaysayat siguro nagpakita kayo iti doktor. Tapna mo yu taramidan yo. Iho. Awan diferensyak, mama. Ni alis dayan ti problema. Iso ti daw diferensya na. Aniya? Kasi no masiguradom da ita. Kat di kay paimot nagpakita iti doktor.
Marikriknak, mama. Doktor ti magibaga no asino Basta. kada kayo. Jack kaya tagpakita iti doktor, mama. Ha? Sino day taubing akadwam, Alice? Junya, anak. Agbless ka ka ni tatam a Jojo. Agmano tata? Bendisyonan na ka ti Diyos, naneng. Ala, sumar kayo. Sino day tingoping, Alice? Anak ko ni Junya iti kinabalasang, Jojo. Impaampon ko iti pimusaya na kabsat ko. Anya? Upat itawan na iti impaampon ko kankwana. Ta nagtrabaho akiti adayo a lugar. Aging nga imbilang dan kaspudpud nung anak da. Kat itatawanan ti kabsat ko amang padakkel kankwana. Ingkuyog kun ditoy. Alice? Kat lading itak no inlimod ko daytakan ka. Ngam adalatakan ka naguraan nak, kat sinaanak, awan maaramidak. Jak mabalin nga ipilit ti bagikan ka. Kaya't kula panagnakan asa anak alupas. Nga awan diferensyak, tadakat nga rod anak ko. Alice? Kat adakan ka no naupay kan kanyak, gapoy tinaamuam. Nakasagana ak. Tanya ngay, nagilimod akmat nga rod kan ka. Ngam, agidawak lati iti pamakawan. Gapoy ti saan ka pa nang ibaga iti napalabas ko kan ka. Pasensya kan, Jojo. Kat sapay la ko mata mapakawanak. Kat numaawatan nak, pagyamanak. Ngam no saan, awan maaramidak. Nanang, apay nga agluluwa kayo amang kitkita kanyak. Makonsensya ak lang amin, anak ko. Gapo iti pa nang ipaampon ko kan kaidi. Nanang, Pakawanan ako, ma. Sorry, Iwan. No impaampon ka iti na iti kamsat ko, anak ko. uray ata nasingput mat day di mami kan daddy. Iso na lang ang tanatay damutan. Di kag danag. Adaak dito'y. Agdan natamanan anak ko. Katsaan ka may bayan. Ipatpatag ka unay, anak. Ipatpatag kamot, nanang. Intimplaan kayo iti gatas yo, tata? Nagpatimpla ay iti gatas. Kat saan mat? Ha? Inumam day ta. Tapno saan na masayang. Uwan, tata. Inton maminsan. Di ka bastag timplalatan no tsak imbaga. Wen? Uwan, tata. Siyak tinang bilin kan kwa nang itimplaan na kay tigatas, Jojo. Imbagak aya nga itimplaan dak. Alice? Junya, anak. Sige, inumom day tanawan. Uwan, nanang. Ada ka mataniho, nagapwam. Ala, sumrakan. Nagapuhak iti doktor, mama. Kahit Apay. Asyak pay. Mama. Apay. anyat kayat mo asawan, anak. Anyat impacheck up mo iti doktor. Agawid kami iti lugar mi, Jojo. Tamo ka saan a welcome kan kati anak ko. Kat ulitagtag daw iti pamakawan. Gapo iti panagilimod ko kan ka. Junya, anak. Agpakadakan ka ni tatam a Jojo.
Agpakada kamin, tata. Thank you kada kayo. Awan ti rumbang nga pagyamanam kanyak. Balasang ko. Ngamin. Awan kinaimbag ngin pakitakan ka. Ha? Sorry. No nagbalina ka soprado kan ka. Jonya. Alice. Pangasim. Di mo ipano tanak mo. Tanakasaganak ang mga ibilang kinkwana. Kaspudpud ng anak ko. Pakawanan nak. No imbagbagag asikati Lopez. Awan rupak ay parang kukin ka. Gapoy tinagkarapain. Ngamin, siyak, ti saan na makaipaaikan kay tanak. Anya? Talo a doktor tinagpakita ket agpapada timbagada. Pagkawanin na kuma. Alice, ket ulitek. Nakasagana ak amang ibilang kaspudpud nung anak iti anak mo. Agyaman ak, Jojo. Pagkaragsakak dayta na imbagam. Jonya, balasan ko. Awagan nak matan iti tatang. Wen? Tasyak itan ti tatang mo. Wen? Wan, tatang. Ipatpatag kayo nga gina. Alice, Jonya. Di kagisawang iti patapos, tamangan nulamutam to, tibukod mo asao. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Biyag, ti tao. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Ano? Iuwi mo ako? Sabi mo, Elmer? Wen, Lalin. Kaya't ka nga sawaan. Pero, hindi ako maikari sa iyo. Kasi nga, isa Uri akong... asino ka pa'y, Lalin. Uray manupay nga taaglab tinagtrabahoan. Basta love ka. Love ka, Lalin. Sigurado ka, Elmer? Oo. Promise. Iuwi kita sa amin, Lalin. Kaya't ka nga sawaan. Pag-isipan ko muna. Tanungin ko muna sa amo ko dito sa club kung palubusan niya akong aalis dito. Saan na masapol pa'y, Lalin. Sana gaputay ka balaykan kat umikat ka matindi ti trabaho. Ano? Saan ka paritan? Agtrabaho ka na Lalin. Tamok mat adakkel ti kitam dito eh. Saan ka di? Oo naman. Sana pa naglastog. Pero pudno, malaki ang kita ko dito. Salamat naman. No, hindi mo pala ako bawalan na magtrabaho dito, Elmer. Gusto ko iyan. Nang pidpidutam iti dayta babae, Elmer. Nobyak ni Lalin, nanang. Taga Cebu. Anya, kahit naimbaga nagkinawatan kamay kat sa bali mati sa una. Mano po, inay?
Ha? Nanang, anya kay kadi. Manugang yon nilalin. Anya? Mga sawakan, kaawang pa'y panggadam, Elmer. Ay na, agtrabaho akto kadi. Anya trabaho to'y sarong ya manubya maya. Ha? Saan kumamot akastaan, nanang? Masaksakitan mo't nilalin iti kasta pa nagsasauyo. Kadagpay sumot! Anya trabaho na, kunak! Ako, nanang. Agtrabaho, iji club. Anya? Club? Nukas na! Lala. Di yun ituloy ti kayat yung ibaga. Isimpayo kitin ti pagturugan mi kinilalin. Tanapuyat. Pag ginanain tayo pa'y, nanang. Unay kat nagpaisaw, ti pa nagngiw-ngiwat mon, bakit? Di ka lagbain. Si sasangaw di manugang mau. Ngamkas di kitin ti pagpagam. Kapudno, mate! Saan mo ta napintas? Napimpintasak pa'y ang adayo. Nga uray bakbakutak ngam isaw. Naay. Ay, jaya pa magina mo tinapintas. Kan na po daw nga men, iso na dismular, ti kinalaad na. Hustawn! Aglablabas kan! Nauyaw kamot unay! Kung namatlan napintas kamay! Kung napintasak mo ta talaga, inasawa na kaya no sana ka napintas. Alaman, kan sana gwapo dyan nakta no sana ka napintas. Alawanan! Wanan no iso ti pamatay! Ngam ibainam kumamot adi manugang ta! Manugang taya dayjay. Kasandap mo ta nagkasar ka ni Elmer. Kasano amay kasar ni Elmer kat sadot mat? Awan matrabaho na! Gusto mo ta no sana may kasar. Tadyak kayat dayjay agbali na manugang. Never! Elmer? Honey? Gising na? Simbang ba't ka magaya man, lalin. Oo, Elmer. Adain sangput ko amakan. Agar mo sartayon kadananang kantatang. Nagsingpat ka matan, lalin. Kahit, kumusta ti? Nagpat nagatrabaho nga eh. Mabuti naman, Elmer. Dakil siguro ti natgadaman niya. Ta naladaw kasi mang putita. Meron naman, Elmer. Mala, maganda nga din. Kalpasan na. Agi na nakamatan, honey. Elmer! Apay no pagsardeng mo niyag trabaho ijay club nila lain. Ay na, tatang. Sayang timat-mat gadan na ijay. Nagdakil ti kita na ijay club. Wen ang asawa mo nilalin. Kasarlat kurang ka na kayaw. Tagdenden na kayo kat nga rudahin. Apay, di ka agimaw. No sa bali alalakay, ti mangitibol kan kuhana. Saan? Tamawatak mo ti klase ti trabaho na, tatang. Ay na, pagsardengam kiden, ta si katag trabaho, anak kao. Awan mo't nga roadmaster ka na trabaho, tatang. Awan ano di kag sapaw. Ngam no ipasnag mo tag sapaw, makatrabaho ka. Wentaw, tatang.